mi gente de YouTube, estamos aquí en un nuevo video para YouTube. Irónicamente. Bueno, llevamos ya. Ya- Llevo varios meses sin grabar, demasiados. El último video fue hace 2 meses. Imagínense que ese video lo tengo como hace 3. Entonces, sí, lo tengo hace bastante tiempo. Y bueno, como me ven aquí, no he avanzado en nada, solo lo único que recuerdo del último que hice y fuera de cámaras fue hacer, creo que una granja. Sí, una granja. Un. Un este. Si recuerdo bien, yo me descargué un mod para. De martillos. Llevo mucho tiempo sin grabar y. Realmente no recuerdo ni controles, nada. En teoría tengo la mochila. ¿O no tengo la mochila? Ah, ¿verdad? Oye, que no sea el cursor. Mm, Para. Quizás para los próximos videos ya pueda tener el cursor, pero bueno. Am, sí, cierto. ¿Cómo se hacía? Que aunque antes de cocinar, ¿no? Am, Hammer. El de. Bueno, así se hacen. Entonces, sí, pues, si soy sincero, no encontré realmente nada. Traté de buscar un poquito en mis alrededores, pero tristemente no hay mucha cosa. Entonces, sí, es que llevo mucho tiempo sin grabar. Aunque no crean, llevo bastante, ya llevo varios mesecitos sin grabar. Entonces, sí, bueno. Pero hablando de lo que vamos a hacer el día de hoy. Pues, bueno, aprovechando que yo sé hacer de noche, voy a hacer esto. Tengo planeado hacer esto. Pues vamos a. Ay, ¿cómo se dice? Se me olvidó el nombre. Vamos a salir de este lugar porque la hora y media que creo que duré jugando fuera de cámaras, que ya no volví a jugar, no encontré ningún, es que es un buen nombre, ningún bioma del juego, sí, del vanilla. No encontré ninguno. Entonces, sí, vamos a estar así. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a explorar. Vamos a explorar. Gráficos, creo que es. Tamaño de interfaz, pantalla completa, resolución de la pantalla. Ay, cómo se va a bajar este. Balance de la cámara. Mira. Uy, no recuerdo. No, música, no, controles. No. ¿Cómo era? Sí, era en aspecto, no. En gráficos. Cualidad. Nube, distancia, sombra, viñeta, minimapa, performance, avanzado. No recuerdo dónde. Espera en pequeño un poquito la interfaz, pero bueno. Va a mirar cómo se hace y lo voy a hacer. Entonces, ¿cómo? Uy, es que no veo el mouse. Ok. El mouse siempre está en la mitad. Hecho para arriba. Me va a tocar mirar sobre lo del mouse. Bueno, pues. Ay, es que si no me. Bueno, estamos acá, entonces un poquito para. No me entero, en serio, no me entero dónde está mi mouse.
¿Va a jugar así? Es que es incómodo, se ve feo acá. Es que se ve feo. Ah, bueno, bueno, vamos a hacer mini cambios mientras. Es que, ¡ay, qué incómodo! Es que no sé por qué no se ve el mouse. Gráficos. Me va a tocar mirar después. Uy. Controles, opciones del mouse. Táctil, sensibilidad. Ítems. En serio que no me entere dónde está el mouse. Es horrible. La me entero, en serio no me entero. Mm, detener grabación, no. Bueno, es que se ve feo por eso. Bueno, mm, es que no recuerdo controles, nada. Opciones, gráficos, partículas, distancia, entidades, sombras de entidades. Mi aspecto, no. Opciones y accesibilidad. Narración, salto automático, fondo en opacidad del fondo fuera, ralentizar el chat, opacidad del chat, venir, interlineado, efectos, video, panorama, efecto. Esto no es. Ay, ¿cómo que se ve así? Bueno, mientras miro, es que también no. Es que cómo no. Porque cuando lo pongo en pantalla grande no aparece y. Bueno, tocó jugar así entonces. Bueno, entonces sí, realmente no encontré nada. Pero bueno, como decía, yo cuánto, 8 minutos. Bueno, como decía, vamos a explorar, vamos a decir, vamos a explorar. Explorar no, tratar de salir de este lugar. Pero no recuerdo cómo se. A ver, acá. Punto nuevo. Base. Base, sí, llamémoslo base por ahora. Listo, y tengamos desactivado. Vamos a tenerlo desactivado, pero eso no sigue. Bueno, entonces, vamos a ver que pase la noche, vamos a ver que salgan las 11, pero eso no significa que no hagamos algo. Vamos a hacer unos. Un bote para explorar, en serio, necesitamos explorar. Bueno, necesitamos no tantos, es que no sé cómo explicarme. Ya son las 11. Ay, qué pereza, qué pereza. Pero sí, perdón, estoy nervioso. Yo mucho tiempo sin grabar, entonces sí. Bueno, no siempre desactivo la música, pero voy a dejarla bajito. Aceptar recursos, es que cómo. No, este se lo quité, ¿por qué no? Controles. Si es en gráficos, ¿no? No, en serio, no. Me encantaría recordar dónde se hace eso. Bueno, entonces. Vamos a coger esto y vamos a dejar avanzar el tiempo. 11.
Y bueno, si preguntan cuánta plata tengo, he conseguido bastante, he conseguido 146 para, he estado más ahorrando para poder mejorar esto. Como son 10 noches, entonces sí. Y llevamos, ¿cuánto es? ¿Dónde está Day? Day está por acá arriba, ¿no? Y es que llevo mucho tiempo de jugar. Um, day. 30 FPS, sin titis, chance, plus, editing. Ay, gatos maricas. Manager Fiber. Ay, ¿cómo, dónde se van los días? Integrate server. Está acá arriba, ¿no? Escucha alguien cerca, pero no sé qué es. Ah, son esos bichos. Bueno, no sé cuántos días llevamos, es que no. Bueno, vamos a ir por allá, vamos a agarrar por allá. Entonces, sí, perdón, yo ni siquiera quiero jugar, entonces. Y bueno, no solo sin jugar, llevo días sin grabar. Lo que digo, llevo meses, días es que es poquito, meses sin grabar. Antes eran una semanita, no, es que la universidad me ha comido mucho tiempo y no, no he tenido el tiempo extra ¿cómo se dice? Se me dio la palabra. Para poder grabar, el tiempo suficiente para poder grabar. Qué lagazo. Entonces, sí. Entonces, sí, perdón por no grabar hace tiempo, ya muchísimo tiempo sin grabar. Ahorita mismo después de acabar este vídeo, que es dentro de por ahí unos 10 minutos, am, poder... ¿Eso es un barco? ¿Sí, cierto? Sí, es un barco, ok, sí. Realmente es que ni he jugado mi versión normal, como, bueno, un mundo sin grabar. Y me muero. Au, au. Entonces, si yo tanto tiempo sin grabar, ¿para dónde estaba yendo? Para allá, ¿cierto? Sí, creo que sí. Bueno, vamos para allá todos. Entonces, y yo muchísimo tiempo sin jugar. Entonces, es eso. Voy a tratar de que no vuelva a pasar tan seguido. Pero no prometo nada. Probablemente después de grabar este video me ponga a grabar el último suspiro. No le fue muy bien, sé que no le fue muy bien. No tiene. Tiene un like, que por eso no lo sabía. 52 visitas y un like, bueno, está chévere. Pues, uy. ¿Qué? No. No. Soy yo, me puse a dar vueltas. Vamos a ir para allá. Ay, no, para allá no quiero encontrar biomas. Ay, en serio no encuentro bioma normal. Bueno, voy a continuar mientras tanto. Entonces, sí, es por eso. Bueno, entonces, voy a preguntarles cómo les ha ido todo este tiempo. ¿Qué han hecho? Cuéntenme. Pues yo, por fin, bioma diferente. Aunque no me gusta el bioma, bueno, sí me gusta, es mi madera favorita. Es muy pequeño, me gustaría más una planicie.
para iniciar por lo menos una base. Pero sí, bueno, vamos a continuar entonces. Pues sí, esa universidad me ha comido mucho tiempo y eso, y como estaba buscando trabajo, entonces también. Entonces, sí. Delfines. Pues eso, no tengo nada preparado para el día de hoy, solo era explorar, es que explorar fuera de cámaras no me gusta. ¿Cuánto tiempo llevamos? Ya, no me fijé, 15 minutos. Para ahí en 7 minutos acabamos. Ay. Bueno, por ahí en 7 minutos voy a acabar el video. Ay, no, me jodas que voy a acabar el video sin nada. Pero bueno, me alegra por lo menos volverlos a ver. Sí, sí, lleva tiempo sin verlos. Bueno, nunca los he visto y todo eso. Pero me entienden, ¿no? ¡Eh! Parece que sí, vamos a encontrar algo antes de irnos. Parece que sí. Qué bueno. Bien. 6 de la mañana. Bueno, no es casi nada. Bueno, pero ya aparece algo. Antes de irnos, por lo menos antes de irnos. Bueno, de irme yo. ¿Irme para dónde? A dejar de grabar. Ay, espero que sí, por lo menos una planicie. Y si no, bueno, este bosque me sirve de todos modos. Dime que sí, algo. Parece que hay una planicie. No, no es una planicie. Es una isla. Tristemente. No es una planicie, no es una planicie, es una isla. Pero bueno, ya, ay, por fin, por lo menos es un bioma donde podemos conseguir cosas. No es como en el otro. Pues por ahora, yo creo que sí, por ahora. Como si recuerdan, mi objetivo en este mundo es hacer pizzerías por los lados. Por cualquier lado y tratar de hacerlo en todos los biomas. Pero bueno, por ahora va a ser en este bosque y parece que el juego dice que hagamos acá la primera pizzería. Carajo. Bueno, me gustaría saber qué anime por ejemplo les gustaría conseguir primero. Sé que tengo, no, primero no mentira, mientras avanzamos la noche nos desbloquean. Bueno, mientras mejoremos nuestro rango de trabajador, conseguiremos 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 más animatrónicos y más cosas, por decirlo así. Bueno, yo creo que aquí, ni tan arriba ni tan abajo, vamos a dejar, no el vídeo, sino la base. Esperen, es que estoy buscando también un lugar bonito. O lo hacemos ahí arribita. Miércoles. Y por fin algo más que cerdo. Pues a mí me gusta en este sitio. Voy a darle acá. En este lugar solo debería planear un poquito y ya. Entonces... Oh, un portal de ruinas. Entonces yo creo que aquí...
Aquí vamos a hacer nuestra base y nuestra pizzería. Nuestra primera pizzería. Entonces, sí. Aclaro, las pizzerías no van a ser igual al juego, no lo van a hacer, no. No voy a tenerlo acá en mi celular. Los detalles, no. Van a ser como yo quiera y como lo quiera construir. Entonces, eso va a ser lo principal. No me sale. Entonces, sí. Miramos esto. Si preguntan, probablemente sí vayamos a... Ah, verdad, yo tengo el mod de Living Tombstone. Se me había olvidado. Sí, vamos a... me caigo. Vamos a explorar. Porque explorar. Es que estoy... Uy, estoy muy nervioso todavía. Bueno, vamos a estar aquí. Vamos acá a hacer la base y todo eso. Entonces hagamos con esta madera. Vamos a hacer solo... Bueno, fue lo que me alcanzó. Vamos a coger esto entonces. Entonces... Creo que es con B. No es con B. ¿Con N? No, todo con N. Ah, con N, sí, es con N. Bueno, entonces vamos a activarlo y vamos a crear uno nuevo. Que será casa. Entonces, sí. Queda poco. Voy a dejarlo un poquito más largo de lo normal. Allá. Lo voy a dejar un poquito más largo de lo normal. Pero eso no significa que no lo avance. Vamos a ir por lo menos hasta la base. Qué curioso. Vamos a ir a la base y para la próxima que nos veamos ya estaremos en este lugar. Entonces, dejémoslo en la base y nos regresamos. Yo sé que son capítulos muy cortos, ¿no? Antes son casi 20 minutos y menos que tienen edición o algo extra. Pero bueno, es más como para tener un nuevo contacto a este juego. Sí, de nuevo un contacto. Es que yo me sin jugar y realmente no recordaba que le había metido. Me toca ver el bug del cursor. Entonces, son muchas cosas. A ver. Oh, y antes de irnos encontraremos una estructura. Esa está chévere. Estamos, uy, caminamos bastante. Fax dólares. No. Perdón, es que mi gato hace una canción. Hierro. Hierro. Fax dólares. Fax coin. Llevémonos el cobre por si algo. Fax coin. Cobre. Hierro. Creo que sí. Vamos a dejar el barril. No me interesa por ahora. Esto me lo robo. Y aquí hierro. Pepitas. Globitos. Sí, saben. Vamos a quitar esto. Ah, tenía cosas más oscuras. Ya tiene la máscara de Frey. Hierrito, orito y más orito. Me llevo esto. Y bueno, antes de irnos vamos a tratar de llegar a la base. Ay, qué fastidio. Listo. Vamos.
Bueno, entonces, realmente llevo tanto tiempo sin grabar que no recuerdo de lo que he hablado y todo eso. Pero bueno, aunque no recuerde, vamos a preguntar. A ver, otra tiendita de Lefty, porque va a ser Lefty. De... Ay, ¿cómo se llama? Ya se olvidaron los nombres. De LOLBit. Vamos a mirar, vamos a mirar, vamos a mirar. Hola LOLBit. Si no sé qué hace. 200. Creo que no. 500 y 1500 son abiertos. Démonos las Fastcoin. El, las pizzas, porque las pizzas son ricas. Espero por el siguiente vídeo. Espero que por el siguiente vídeo ya tenga el cursor arreglado. No prometo nada, pero eso espero. Un Bonnie Push. Perdón, es que realmente yo tampoco veo el cursor. Aunque ustedes no lo vean, yo tampoco lo veo. Ah, ya sé, yo no. Ah, entonces déjame ver. Y listo. Charla el beat. No, eso es casa, no, es base. Ay, perdón. A ver, me van un peto. Vamos. No, tengo que tratar de llegar. Tenía que haberme traído el computador, pero me arrepentí. Ay, espero llegar a tiempo, espero llegar a tiempo, espero llegar a tiempo. Si no sería una noche rota. No. Rota. Una noche perdida. Creo que yo no estoy tan lejos. Ahí estoy a 500. No, no, 800. Pero ya lo veo más. Tenía que haber dejado cofres. Pero bueno, ya que. Vamos, yo creo que sí me da el tiempo de llegar. Uf. Oh, miren, otro. De enfocarme en llegar, esto sí no lo niego. Pero es por lo menos para saber la hora. Creo que son las... No, 7 no, creo que son las 6. Sí, pero no se me ha dado el número. Me gusta mucho este bloque. Son las 7, listo. Me llevo el computador. Boto esto. Sé que hay cosas, pero bueno. Vámonos, vámonos, vámonos. Ahorita. Son las 7, son las 7. Joven, se va a tener el reloj. Ah, están a 500. Hay black vacas. Carajo, si no me suelto a correr, mejor. Obsidiana. No me interesa la obsidiana por ahora. Vamos, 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 vamos. Ay. Todavía queda tiempo, todavía queda tiempo, todavía queda tiempo. Vamos, 400. 400, 400, 400. Ay, qué carajo. Oh, carajo, Phantoms. Yo creo que yo, ¿cierto? No. Ouch. Vamos.
Allá está. Allá está. Y bueno, no sé si han visto sobre los videos no. Han visto lo que pasó el 8 de... Tenía que haber grabado un día, tenía que haber grabado un video ese día. Pero bueno, de aquí. Son las 10 apenitas. Bueno, entonces, dejándolo aquí, gente bonita, si lo vamos a dejar acá, lo voy a dejar aquí, en esta parte del vídeo. Bueno, aquí con el aldeano llamado Foro, si lo llamé Foro, ¿algún problema o qué? Lo vamos a dejar acá. Yo sé que les gusta, bueno, no sé que no son como que lo disfruten mucho, pero no importa. Vamos a dejar aquí el video. Entonces, para la próxima, tengo planeado ya tener los 300 para mejorar mi salario y ¿cómo se dice? Para los 300 para mejorar mi salario y para iniciar. Bien, para iniciar de una vez. Entonces, ¿qué tenemos planeado para la próxima? Es hacernos una base bonita, por lo menos una base, una casa buena y bonita. Ya tenemos bastante cobblestone, entonces podemos hacer eso. Siguiente, tener por lo menos la base de la pizzería. Sé que es muchas cosas, pero toca tenerlas en cuenta. ¿Qué más? Base de la pizzería. ¿Qué pasó? Ya son yo tengo. FOMO. FOMO dice que la base y que nos lo llevemos a la casa. Entonces, esto va a ser difícil. Tener nuestros primeros animatrónicos, sin importar que sean del FNAF 1 o los del FNAF 6. ¿Saben a cuáles me refiero, cierto? Creo que sí se refiere. Porque no va a entrar. Llevarnos, bueno, cuando regresemos, cuando vuelva a grabar, no, ya no estaré aquí, sino estaré en esa casa de madera, probablemente agrandada para que sea más bonito, pero sí, y me llevaré saplings de esta madera. Bueno, entonces, con eso y demás cosas, los dejaré con este vídeo. Sé que es el segundo video después de varios meses y que regresar así de repente es un poquito feo, lo sé. Pero no importa. Perdón por no ya tiempo. Es que la universidad me come mucho tiempo, aunque parezca mentira. Entonces, aquí y acá, para allá y para acá, dejo el video. Cuídense, gente bonita. Y como digo, y diré próximamente en los siguientes videos, buenos días, buenas tardes, buenas noches. Hasta luego. Bye bye. Cuídense, gente bonita. Chao, chao.